Hei hi Akasvani Aizawl ani Chanchinthar achiar tu silian sang puya. Tun naya an sahimna zonga Bangladesh atanga Longklai district alut mi somni pariat chu inrinni khan Longklai district atangin thonkir anni. Mizoram State Sports Council samagrasik sa chuan Mizoram Sports ti masona tura indamna thungan ziak. Prime Minister Narendra Modi chu Nimin Khan Central Kashmira Gandarbal district Sonamark Tanla Hong Nimin mahakum ni khatna mi vaibel se khatla no songa chuang tui thiang thuma anin chia Assam Rifle atanga thudon danin tun hnai an sahimna zonga Bangladesh atanga Longklai district alut mi somni pariat chu indini tlai daru khan zorin pui Longklai district atangin thonkir anni heng Bangladesh refugee somni pariat hi Assam Rifle 10 an soidan chuan ninga khan Longklai district aron lutin an zinga puitling mi pa pariat le meichhe pangan oma no pangsom panga omin no pangsom panga zinga pakwa chu nau sen anni heng Bangladesh refugee te hi huneng mo chen colony nuwa indini tlai daru khan zo cha chwa pia zorin puibul sekul luya tangin samanga thonkir anni a Assam Rifles ten soidanin refugee te thonkir na hiam Bungtlang South video baka Bungtlang South devase kai police tepo amtel ani Longklai district level committee on border protection grid chu an chairman Puchimala Siva Gopal Reddy Longklai district board sab ni Bakhovin officer Nimin Khan an thukhoma Puchimala Siva Gopal Reddy chuan thanam ram Myanmar le Bangladesh atangara talo luta wanga ram chung himna le ral mona ader tholo na ram reven himna konga tanlak le zola pai mo thusoya Assam Rifles le BSF te chu thona thatak neya uluk zok ram reven himna thok thin turina cha a borsap cha Longklai mi puite bik takin international border bulo om khwa te chu ram reven him konga thanam ngai taka thopui turina som hal bok ani thutkhoma hian Assam Rifles ne teng ram reven himna konga an hmalang dan report ngai thak ani a Myanmar le Bangladesh ne India Ramrikana dan phalo thil ti le rui hlo le ral thom toluk te omlo nana ramri ven him chung changa thil poi mo sang sang choi hawani Myanmar le Bangladesh mi le sa ramri pela an che veldam vil le thil thai zui chung changa Civil Administrator BSF Assam Rifles le border nai khwa VC tem thona thazok ne ni se anti ani Mizoram State Central Library State Librarian Puzo Thanglo ral te chuan Zirlai le mi puida State Library anta ani anga mangtang kai zel turina som Puzo Thanglo ral te chuan Mizo mi puia tam theng berin State Library chorse du thusoya Zirlai le thazong lai civil service lamlu du tan te po ashanin ni kumatang khan an pol bi ka siam le khadana hun ro manin thusoya mi pui nol pui le Zirlai te a mun nge kala a hlut na she turina nge na tu lai thiam lo sang zela le khabul hutna ala tlak niam lo thu a soibok ani Tunlai mason na information technology noya kan omek lain hemi book form le kabu ang lut na hi chu ala tlan yam tak tak thei chuang lawa zirlai tan le competitive kitan pheichon magazine te periodical kan ti ang jong jong te han chiara han eng lo hi amun nge hard copy a book form han chiara han lu chil hi atluk om lawa hemi ti tur hian mi puite tam the ang ber stela bar hin lo leng lu ta on mang tangkai turin kanin soma kaningen ani Mizoram State Central Library tlo tu hi nikum chung khan Zirlai sang hi zerok somre peret omin research scholar somli pasirin oma nikum khan member zelu thar puitling zanga somli pako omin na pang somu pasirin omboka lekhabu ho tu hi puitling sangli za somparuk let na pang zanga somli pakwan omani Mizoram State Central Library hian tundin huna general category lekhabu singli sang ko somsiri pali omin na pang lekhabu sanga zakwa somni pali le Hindi lekhabu sing ka sang sari zali somni pasari oma avain lekhabu sing sari sang ni zali somni panga omani tundin huna Mizoram State Central Library hian member puitling sangre somre pare na pang sang kha zathum samkwan oma an vain sang ko zali somse pariat anni Transport Department noya kumliam ta sani somni pali chung khan Aizawl district alir thai sing ni sang khat zare somni pakhat zialu ani Transport Department Akasvani Aizawl news ashil danin kumsani somni plit sunga anlir thei zelu tharjinga two wheeler singha sangro zare pani car sangthum za samu panga commercial vehicle sangkhat za samthum paruk motor cab taxi zani somseri pathum ambulance som paruk bus som pali ba kalir thedang zali som panga anjiang lu thar ani Mizoram State Sports Council le samagrasik sa chuan Mizoram Sports ti masona tura indemna thung MOU an ziak Indemnity thung hi Sports Minister Pulal Hinglov Male Education Minister Dr. Vanal Thanashiat Puinat Noya MSSCIO Puhenri Laron Kima Secretary MSSC le Samagrasik sa ayo Pulal Thanzira SPD Samagrasik sa ten ziaka Samagrasik sa hian grassroots level sports development an kalpui meka
tun sarkar hian bana kai policy malang na peng khata tan thalai te theina hai chona program Mizoram pum huwa pa chaktaka kalpui tum mek ani GSDP hiam no pangkum ru katanga sompret huama heng program pani te hi sports ma son na lama malang na turve ve nia wangin kalpui tum dan le a huam chinte inang dek dik lo ma se thodun na zai khata malak hiam Mizoram cha sports a ma son na sang zoka a hlan ka ngai be sen awanga indemna thung hi zi ani minister te chon anti ani Pulong nila marcho Mizoram flagship program bana kai policy kal tlanga nasa taka sports ti ma son na na malak tumani a Mizoram pum huwa pathala te theina hai chwa program kalpui me kan yati a hei hian Mizoram cha sports a ti ma son baka Olympics ani samthum puruk tin zona in pocha na ani tel bokani ati a Samraga siksan no GSDP nen zai khata lon tir hi arem chan baka changklung jok le changjok ka sports sama ma son theina turani ati Education Minister Dr. Wal thana chon MSSC le Samraga siksan MOU on ziak chulo momati thu soin he MOU kaltang hian sports pan ne ang te po omzane jok le tangka jok manna kong ahon pha dona aphuram hle ani ati Reeklang Tourism Development Board chuan Reeklang lon tur te tan lir thia thlen the ani nuwa har san na sang sang a thleng chhoti soin helai tlang lon tur te tan ro mana siam thuen be se tian soi Reeklang Tourism Development Board Secretary Puwanal Makachuan Akaswani zona changin Sarkarin konga siam that nu ani kum November 30 khan tlanga tan chholir theina setakin an punga traffic jam awanga boina thlen baka kan sardam doi anga thang nauban arem duak boka hemi wang hian nikum November ni thum khan board an khoma gate siamin lir thei lut tur an dang lai loka gate ti siami pui an lu zela wangin lir thei lu man two wheeler a cheng zale lir thei keli nei cheng zanga an lata a ni ni chi an kalpui man tia traffic jam na sa wang bokin an ti to ple a hemi nu hian tlang thleng thei tur big lir thei service an siam ta ti an soini puwal maka chomi puin lir thei manga an chin phuna sat awang hian re ek tlang in ator an awangin lir thei service tiran ni ti soya mi puite tam theng ber ke in local chunjom zel se an du thu soya tarle upa damlo chaklo te ta na lir thei an kal thei darim changa ta le ri rum thila kong chu tangka taka man ni se an du a amaro chu lir thei nei zong in an zo chuan har san len tham a thleng the ani ati Tourism Director PR la roding chon re ek tlang chu tlang taka an department in an varel bolo thu soya minister azin mek thu soin alo hovele re ek tlang Tourism Development Board tele department ro man thazok omzel be sein an thut khom don thu asoi ani kan correspondent report long ai thang chun zomang u Reeklang hi tun ma a lir thei tlan lu theya siam ani ma atangin tlo tu an tam thin hle a Aizawl atanga darkar khatvela thlen thei ani awangin khopui atanga hoi thoven nan hunrem chang tak ani a tun hnaya Reeklang tlo tu ten har satna an tok anga thu thang a omchung changa Reeklang hum hal tu pol chuan ramngo hum hal an du awang le lir thei tamlu tuk awanga nung chachereu thei an ven na ani thu an soya tuna hian tlang thleng turin lir thei man choya man tur omma se Reeklang hian tlo tu tam takala nei reng ani lelrin pui Akashvani News Aizawl Chanchinthar hi Akashvani Aizawl tang pon ani a AIR News Aizawl YouTube channel All India Radio News Aizawl Facebook page le news.air.gv.in ate chiar theleng thak theta ani voin chunu dar ne chan via Chanchinthar pon le ni ang Prime Minister Narendra Modi chonimin Khan Central Kashmira Gandarbal district Sanamar tanala hong thu soin Prime Minister Modi chon Jammu Kashmir chu lever leile ropway tamna mun puya chang chho me kati a cheng viable se singli sang ni hu inkal pona na tho me kani ati bok हमारा जम्मू कश्मीर अब टनल का ऊंचे ऊंचे पुलों का रोपवे का हब बनता जा रहा है दुनिया की सबसे ऊंची टनल यहां बन रही है दुनिया के सबसे ऊंचे रेल रोड ब्रिज केबल ब्रिज यहां बन रहे हैं दुनिया की सबसे ऊंची रेल लाइंस यहां बन रही है हमारे चिनाब ब्रिज की इंजीनियरिंग देखकर पूरी दुनिया हैरत में है Sunamak tanal hian ganga girle Sunamak in kar tan sung chu minute somni tanga somni panga line atitlem don ani Nimin mahakum ni khatna mi vaibel che khala no samnga chuang tu thiang hima anin chia Kovel huwa pa sa khothila into khom lian ber mahakum Nimin Khan Uttar Pradesh sa Prayagraj sa tanani a sa khobyak jinakal mi makta chuang fe chu Ganga Yamuna le Saraswati luite infinna Triveni sangama in che thiang him turin an kal khom ani heun pui February somni paruk kheng man turani dona mahakum man chung hian sarkar chon ven himna khautakina kalpui ani
Union Tourism and Culture Minister Gajan Singh Chekhawa chuan mahakum sa ni somni panga chu sa khothila in mu kho mai ne lovin thilpoi mo ta khovel khojen te po hip tu ni ti a Akashvani News na komna he thuisen pu Chekhawa chuan he hun puithang tura hian Union Tourism Ministry chun malana chrang kalpuya tual chung le rampo na tanga khojen te hip turin the top achu ani ati Chanchinthar chiar ti top nan tang pui tun haya an sahim na zonga Bangladesh ranga longka district alud mi somni pare te chu indin ni khan longka district tangin thon ki ran ni Mizoram State Sports Council samagra siksa chu Mizoram Sports ti masona tura indemnat thungan ziak Prime Minister Narendra Modi chu Nimin Khan Central Kashmir Gandharbal district ka Sunamrak tanela hong Nimin mahakum ni khatna mi vaibel che khale no som nga chuang tui thiang hima anin chia chu ti zong chu Chanchinthar kan pon thei chu ani